viis, neli, kolm, kaks, üks, tuld! Parem kuus pikk. 150, šikaan, vasakul. Oi, mis sinu kurat kundma on ju kagad? Kurat, sa midagi valesti? Saas, kurat. Õige, läid saa metsas. Mis sa ei söö? Nii. 30, vasak 3, pikk kinni. Parem 2 ja šikaan, vasakul. Kurat, õige. Kurat, sa midasi? Põrgu, kurat. Ja 20, vasak 4 nukk, 20, vasak 6 ja parem 3 ülikõtsas, läbi kahe värava. Oota, ei ole, kus see siin ka on parem, see on abule ju. Aa, see on meil vesi, mis see on? See on nüüd slaalom paremalt, on meil paremalt, jah, slaalom minge võrgu, kurat, mõtlen, et need kõik pagerid on, need paned on nii, esimese käiguga, pane esimese sisse ja nüüd tuld oh, 250 pidur, parem uus tugiga ja šikaan paremalt arvasta, šikaan paremalt tuleb seal, nii šikaan paremalt kena, palju lahtist nii, 20 vasak 4, nut ja vasak 6 ja parem 3, nii parem 3 oli kitsas, läbi kahe värava 30 põige vasakult kitsas 50 otse vasak 4 ja parem 5 70 kõige vasakult kitsas kõige vasakult kitsas nii 50 vasak 6 50 otse vasak 6 anna minna nii, nüüd on tauguma oga siit on vasak 4 logiga Isse on, kui vähe sai sõita. Tegi siin rõõl ees. Ma ei saa aru, kui siin tõtsi sõita. Võta rahulikult. Võta rahulikult. Ära sopalomitest läbi nõnda kütta. Lööb kaputi aluse märjaks. Õuli, mõuli. Nii, rahulikult. Lööb kaputi aluse vett täis ja siis jääb sureb välja. Igaks juhuks. Tegeline. Jah. Ei ole targemaks muutunud.